Pedangdut Lesti Kejora meramaikan ibadah Idul Adha tahun ini dengan berkurban sapi jumbo dengan berat 1 ton. Pasangan itu membagikan hal tersebut di kanal YouTube Leslar Entertainment. Pasangan selebriti Lesti Kejora dan Rizky Bilar melakukan pembelian sapi kurban berukuran super jumbo. Tradisi ini menjadi bagian dari rutinitas mereka sejak menikah, sebagai upaya untuk meraih pahala dan berbagi kepada sesama. Melansir dari gensdaily.com, Lesti dan Rizky tampak semakin harmonis dalam kehidupan rumah tangga mereka, apalagi putra mereka yang kini semakin besar dan pintar. Pasangan ini sering berbagi momen kebersamaan di akun Instagram pribadi mereka, termasuk saat memilih sapi kurban tahun ini. Proses pencarian sapi kurban oleh pasangan ini bukanlah hal yang instan. Setelah pencarian panjang, akhirnya mereka memilih sapi berwarna hitam yang berukuran besar. Kurban itu mengingatkan harta kita miliki sebagian milik orang lain. Dan kita belum tahu akan disembelih di mana sapinya, ujar Lesti dalam salah satu unggahannya. Semoga nanti kamu bisa menjadi kendaraan kita di akhirat, ungkap Lesti. Unggahan momen pemilihan sapi kurban di Haji Doni oleh Lesti dan Rizky mendapat banyak pujian dari para penggemar. Sejak tahun 2023, bersama Ustadz Suki, Lesti dan Rizky sepakat untuk rutin berkurban setiap tahun. Bagi mereka, kurban di Idul Adha bukan hanya sekadar mengejar pahala, tetapi juga sebagai pengingat akan sesuatu yang bermakna dalam hidup mereka. Dengan momen Idul Adha yang semakin dekat, pasangan ini kembali menunjukkan komitmen mereka dalam berkurban dan berbagi kepada yang membutuhkan, memberikan inspirasi bagi banyak orang. Sama dengan Lesti, Atta Halilintar pun melakukan hal yang sama. Dia melakukan ibadah kurban sapi jumbo dengan berat 1 ton lebih.